Ngesikhalo nansi imfudumalo yomculo buciko isingise engqondweni. Kwanele ngesikhalo nansi imfudumalo yomculo buciko isingise engqondweni. Buyingelosi musukuchaphaza. Kwanele ngesikhalo nansi imfudumalo yomculo buciko isingise engqondweni. Buyingelosi musukuchaphaza. Kwanele ngesikhalo nansi imfudumalo yomculo buciko isingise engqondweni. Inkquthelo namaqhwa zindangamele, ndijinge emaweni, ndizityisa ukucinga. Kwanele ngeliso lomoya ubawe emaphupheni, ndimbonile leyimfesana ubukhoboke esizweni, elizweni kuyaphalalwa. Kwanele ndilihlwempe emphefumlweni, enyameni ndinezivubeko ngoba kutheni ayandazi, bathi impatho gadalala bayayivumela. Kwanele ndilidame lomileyo ethunjini, akhona ethemba ba jijisana ngesikhalo kwelikhaya lusizi bawo longumthwalo ubufunile, ngicela uwamkele xeshikweni ndimanxebanxebana ndizamana nempendulo, ndijijisana nobomi kweli lizwe labantu abantsundu. No ntyilontyila kasenzi noncumo, neenkwenkwezi ziyaqhakaza ngobusuku azibonakali, kwakusa ingxaki zilithotho ngemfesana esandleni sakho sasekhohlo, leyo impumelelo. Uzungavumeli ongantweni abafuna ukubona ungeyonto, bakutshabalalisela ikamva lakho endleleni yakho. Lakuphuma ilanga amehlo uzuwajongise ezulwini, apho ithemba likhona, netempile yezulu, nezibhale ezingcwele, nezibhale ezingcwele. Kwanele ngesikhalo nantsi imfudumalo yomculo buciko buyingelosi musukuchaphaza. Ndim ndisisithunywa sezulu, ndivumele ndikhokhele. Kwanele ngesikhalo nantsi imfudumalo yomculo buciko buyingelosi musukuchaphaza. Ndim ndisisithunywa sezulu, ndivumele ndikhokhele. Kwanele ngesikhalo nantsi imfudumalo yomculo buciko buyingelosi musukuchaphaza. Intsingisele yobomi kwaXhosa kubilibunzi, mazithethelele izinyanya kule meko ijikilizwe. Intsingisele yobomi kunikezela ngezixhobo kuqamata abasemagunyeni, bantywini egazini lezenzo zabo ezimanyukunyezi, baphikisana ngezikhundla, baqamelele ngenzondo. Imvisiswana yikho enkonzweni phantsi kwegama lenkosi. Ilizwi leentshumayelo zenkokheli zidala impixwano nokungaboni ngasonye. Iintsana zifunda izondo ekuhlaleni, ingulo kulutsha inyamezeleki lusizi, zitshabalele intyatyambo ixesha lokuchuma lingekafiki. Ikhoboka lomntu omhlophe isengumntu omnyama engqondweni nakwiimpepha zabo. Thina sitsho ngenkosini, yintiyo ngumsindo kwabo baphumeleleyo nempakamo. Ihlwempu ndim nawe, thina sitsho ngenkosini, silindele uzuza khona ukuze kuzokhanya entliziyweni ziziyatha amanzi apholisa inxebe linobunzulu ngawomthombo.